Улы кайы сеттон сылынан сери тыл битереннерге рогда болорго ара сөрүттөөх көмөнөң урус алганар. Якутск энерго хагас акционерная компания үйе бүлі улугар улы кайыны ухан сыбыттарга эмие үтүүнөң орон уот төлө бүргер үс аңар тыгынча суммалаах сертификаты билахтээте. Татьяна Потапова салгыр. Бүгүнгү күнгө үйе бір улугар түйет сери бетерен олорор, олортон бирдестере сонтар улугуттан төрүттәк, сүрбөбүс тастагар тыгынчы 942 сыллаакка уоттаак сериген ырылдан Монголия кранысы тигар сулус балабыт Ариана Вакумович Конобулов болар. Быйыл Ариана Вакумович 91 харын санныгар сүкте, улуу кайы өргөйдө гөбүлөйүн белети сылга үктөмүтүттен, бу курдук ара сөрүттәк көмөң оголларыттан олугун үйөрен олорор. Сери бетерени булан бөйтен, бу бача оларымы bu mürancık etti oğullar dediklerin olur buttan sürtağın verebin süz saska tibiki nyammalakpın. Ия дойдутун көмүскелгер тыгынчы 942 сыллаакка уонага саагарың ырылыбыт. Үйе бүлүү тамалаканыттан төрүттәк сери бетерәнин Саввелич Дюляхавы кыйыган аммыт үйрүләк тәрәһенгә барары сырыттагына таба туттубут. Süz satın dolu gidiyor diyen atıyor bakın oldu. Temin tavan asma tibitin. Temin Бу курдук үйе бүлүүтәгә Якутск энерго участогы улуу кыйыны көрсө көмө акцияга кыттыхан ветерандерге макталларын тертилер. Антан билеген туруңунан түет бетерәнне акпет, улу сүддүнен. Билеген иккен тардыбыт. Антан маңа сонны кора нехилегер бар сери бетерәннергер ытыктакпыт. Үйелері ухан кыйы үбүлөйдәк сылыгар үктен бит бетерәннер бу курдук кыра да болгомтоттан астынан кыйы өргөйдәк күнүн өрө көтөгөлдөн көрсөрү белемненеллер. Татьяна Потапова, Владимир Адамов, Саха телевидениете үйе бүлүү.